Mushana Productions. Omwishiki wasiiba ota? Nasiiba gye sebo. Eh. Yo niiwe. Ndi aho. Muriyo kunu? Ego sebo. Eh, haine eki nayenda kukushaba naninza ow'omwami Bihande mbwenu tinkuhamanya. Hati ogumizemu ogwo omuhanda ku orihika omu maisho okiikame oshuumire kimwe. Omuhanda nigukuhitsya aha nju y'omwami Bihande. Ego. Hati ka naaninkugishaba ngu ontwareyo. Ka noshusha ngu omuhanda gufiire shi. Apaana. Ogwo nikwo. Nigwo muhanda ogu. Nikwo mukurabaho? Hari shi? Tigwine nshonga. Hati omwishiki, ekishabo nookimanya? Ekishabo? Eki bakucundiramu amate? Ee, eki bakucundiramu amate. Ee, ninkimanya. Ekibunu kyawe nikishushana n'ekishabo. Ee. Haza muzeeyi ebintu bi watandika, kwata n'enshaho yaawe ogyende wenka. Haa, hati mbwenu ashobya ki? Hati shi ku naagamba ekishabo kugira, hati omuntu yaareeba ekirungi ekikuriho reero mubure kukigamba? Aa. Hati aa, nyine ngu nkubuuze, mbwenu shi nangwa ku orikugira ngu twaba nitutambura ekiro, torikureeba ngu waaba nooba nk'etaara? Mbwenu mazima oku ori murungi tikirikumanyisa ngu mbure kubigamba ngu n'ogwo naashobya. Ndeka ogyende kare ontware onyereke owa Bihande. Enshonga eyandeeta bangize ngu ampa hariho omwishiki empikire kushwerwa ngu nibamweta Kemigisha. Eeka ariyo. Ee ariyo? Ee. Wangye. Kaniiwe? Ashika wangira ngu waaza kuteeka kare ndeebe oshuri omu muhanda. Mbwenu iwe. Kandi ka naaba ninduga owaanyu, naabugana omushaija omu muhanda, anshaba ngu mutwareho owa shwento yaawe. Niho naaba ninduga. Omushaija? Ah, abo niinyenda nti ni banywani ba Bihande shwento. Ee. Naanye nikwo naateekateeka. Ee, ndeke ntaahe. Mazima naakushemererwa munonga. Ee, bambi. Naakushemererwa. Ee, webare bambi. Ee. Ee. Hati shi nyowe noomanya nibanyeta Kemigisha. Hati shi iwe nibakweta oha? Nyowe nibanyeta Kanyaruju. Kanyaruju? Hati shi ka naakushanga aha. Ekyakureeta niki? Eeh hati ekyandeeta niiwe niiwe wandeeta. Eeh naija kukureeba ngu tugambe hamwe nyikirize nkutware tuze kwombeka amaka. Hati shi ka nindeeba ori omuntu mukuru, toine mukazi? Eeh hati omukazi we nkaamwine. Kwonka eizooba rimwe yaaza kuhinga eseeri y'amaizi. Hati ku yaagiire kuhinga, enjura yaagwa nyingi. Ku yaagwire nyingi hakaba harimu eshata, harimu emirabyo, harimu enkuba, hariho eihunga. Nooshusha ku yaabaire naija arikwambuka, ku yaabaire yaahika ahagati y'amaizi, hi! Gaamutwara. Bambe sore. Bambe nikwo byabaire bityo. Mbwenu shi omwami Kanyaruju Nookora murimo ki? Omurimo? Eeh! Ah, nyowe ndi chairman. Eh, ori chairman? Eh, ndi chairman. Ori chairman? Eh, ndi chairman. Ndi chairman kandi nangwa bakabumpeereza n'okuburonda ntataire n'akaruuru tibara tindasiiba nibakugira ngu nibakundonda. Aha bakahika nibabumpeereza. Mbwenu ori chairman w'aha gomborora yoona ninga aba aba LC? Ah, ah, abo mpaho ba LC1 na n'enki abo. Ah, ah, nyowe ndi chairman wa district yoona. Eh! Eh! Oh my God! Eh. District yoona? District yoona. Kandi bakabumpa nti hati niwe nyesimbireho. Eh! Eh! Mbwenu ori chairman? Chairman wa district yoona. Eh. Eh, ti chairman kwonka. Mbwenu hati owami Kanyaruju, Eh. nooza kunsaasiraho kakye? Eh. Reka nze aho enyima, Eh. nyije ngaruke tugaaniire. Eh, bambe. Kwonka naakushemererwa. Nakushemererwa bambe. Eh. Eh, Nashemererwa nanye. Eh, agira rukundo baasi. Kireebeka n'ebyangye nibiza kurabamu. Eh, webare bambe. Eh, eh. Omwana ka yaashemererwa hati kyaba gye. Ii. Shwetu, Yes. nookimanya ngu osiibire n'omuntu w'amaani? Hata shi. Shwetu, noomanya ngu omushaija ogu ni chairman aha disiturikiti yoona. Eego. Chairman wa disiturikiti? Eego. Ka ntaakimanya se. Ni chairman aha disiturikiti yoona. Kwonka se chairman wa disiturikiti ka nimumanya ka twamuteereire akaruuru. Aho ka ntaramuteereire karuuru. Ah, obundi tokaamanya. Hati noomanya shwento, ija tugyendane. Ija tugyendane. Ah, obundi chairman. Weza ngu ori chairman wa district egi? Yes, chairman wa district yoona. Eh, ah, ndi omuntu w'amaani. Kwonka shi ahu tube nituteera akaruru kanu enyimaho ka ntarakureebire iwe. Eh, ah, ah, otakagira ngu naagamba ngu ndi chairman wa district ahabw'abantu. Ah, ah, ahabw'abahiigi. Eh. Ndi ow'akabi. Eh, omuri aha ndi ow'akabi. Ori chairman? Eh, chairman wa district w'abahiigi. Eh, nangwa nkozire eby'okutangaaza ebyafaayo reka kuzaanazaana. Eh, eh, omuterere gukaija aha kwaitu nkagwirukangaho omu omu ruhanga. Ngukwata, ku ngukwata, ngureeta nguteeka omu nju, ngusibirana. Abantu ku baagureebire baatangaara. Reero wakame yo yaija naama kugijumburana. Nitwirukanga emigongo nitugite, nobu yaakuba emigongo munaana mpaka ngiitsire. Nayo antsigaho n'endahi tekandema. Endahi yo ningyenda n'emijugujugu, yakaata kuguruka, paa! Nkateera. Nkozire eby'okutanga ebyafaayo mwana. Noija kuza kubumpeereza? Abantu nibankakasa. Ndi ow'akabi. Mbwenu hati eki naaningambira tokwija kwitwa njara ahabw'okuba hati naija naareeta endahi ninguma ninkuheereza enyama nookurya mbwenu nizikurema bambi. Tinkwija busha mbwenu. Bambi, ahi wagira nookweta oha? Nibanyeta Kanyaruju. Imuka ogyende. Ah! Nkugyenda ki? Imuka n'ebibaga byawe n'emiterere yaawe ogyende. Ah, ngamba mbwenu tokwenda. Naakugira ngu kwata baga yaawe orabe aha n'emiterere yaawe irooko. Nyowe tinkwenda kushwerwa. Eh! Hati shi iwe tokwenda kutwarwa chairman iwe noyenda kutwarwa oha? Ah! Naakugira ngu imuka ogyende. Hati iwe otakwenda kushwerwa chairman iwe noyenda kushwerwa oha? Mundeebere chairman w'abahingi. Yee. Imuka, imuka ogyende irooko, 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 imuka. Ohamize shi? Irooko n'emiterere yaawe. Ai bambe, mundeebere baaga n'emiterere. Aisii mundeebere emiterere. Haza nootambura nk'emiterere. Chairman w'emiterere sitaane. Chairman w'abakina emiterere n'okuhiiga niki? Mundeebere nshutamire omu nju ninshanga omushaija naareetera omuterere ngu ngurye. Yagyenda si chairman wawe w'emiterere. Chairman wawe w'emiterere yagyenda. Yagyenda. Chairman ogu yandenga. Kwonka obwire obu, obu omugyenyi we ow'omu kasheeshe yaagaba antsigiire ekirabo n'ebara ngu mbikuheereze. Mbwenu reeba ku twahika twahugira ahari chairman w'emiterere mba niho naaguma mpugiire. Mbwenu k'emigisha baana ku oba onabwine. Ndeetere tureebe. Kankureetere. Ensi eine bingi. Aha, hariho omuntu yansesya nk'ogu. Ebirabo. N'ebaruha. Shwento ni mugusha owaija aha? Ah, kanyowe naaba nimumanya. Mbwenu Shwento ku otangambira ngu ni mugusha owaija aha mazima? Ku naakweta taranta otambise okanga tiwaremerayo. Mazima Shwento wankora kubi, anko wankora kubi mazima ahabw'enki otangambira ngu mugusha niwe owaija aha mazima? Kandi hurira. Amazima mugusha niwe waija aha mukama. Hi dear Kemigisha. Mmazire esande ibiri ninkuteerera esimu kwonka esimu etariho. Naateeraho kwija nkareeba eshonga kwonka eky'omugisha mubi naashanga otariho. Omu mazima naahwa amaani, kwonka ninkukunda. Kemigisha ninkukunda. Oteereho omanyise enshonga ebaire aha simu yaawe. Rukundo ei nkwiniire neeruga aha ntobo y'omutima gwangye. Rukundo ei nkwiniire. Terimu buryarya. Kemigisha ninkukunda. Kemigisha. Nyineho enshonga enkuru ei naaba niinyenda tugaaniireho, ei ntaabaasa kuteeka omu baruha omu. Kwonka ka tushabe Mukama atubaasise tubonaneho, ngikugambire, ahabw'okuba n'eshonga nkuru munonga ei ntwire ninshaba Mukama Ruhanga, kandi Mukama agarukiremu eshaara yangye. Mpakaire tubonaneho ngikugambire. Niinye orikwija kuba omushaija waawe omu by'amaka Mugusha. I love you Kemigisha. Kaana ka maama otagira ngu nakwanga, Munsi w'okukwanga nibwo naniwe kuguhimba. Mure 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 warara ya mure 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 we mure warara ye. Musaza wangye ku yatuuka nyingwa nindenda kuuka n'emico myiza encuukye zimugwa munda. Ebikorwa bibiri. Nkaba nomanya embuzi zikagigira into. Abantu bakunyonesiza niinyija kubapuraningira. Nikuza owa chairman.